Lalla Pippo Finalmente E' dalle nove che vi sto a aspettare Ci hanno fatto usci tardi Abbiamo dovuto aspettare che finissero tutte le evasioni Una fila Andiamo va Oh, lo sai che stai bene? Che sei pure ingrassato T'hanno fatto bene questi tre mesi Se lo sapevo te ce lasciavo Così mi risparmiavo pure la cauzione E che è la cauzione? La cauzione è quella cosa che se hai fregato abbastanza esci E se no rimani dentro e ti impari a fregare di più la prossima volta Oh, in tre mesi ti sei fatto una cortura giuridica, eh? Mandò sta mandando A scuola Ferma, ferma E ferma E ferma Che c'è? No, no, a scuola no A scuola non ci vengo Ma perché? Capirai, sono stato pure in galera Pensa se prima mi piavano un giro, a figura di adesso Oramai siamo forzati Io mi sono scritto pure al sindacato e il gastro lani Ma non di frescacce Sai, gli scherzi Mi fanno trovare sbarre le finestre Mi mettono una lima nel maritozzo No, no, no Ma dai, Annamo Te prometto che non te sfotteranno Oggi è l'ultimo giorno Ci sta pure la premiazione Dai, Annamo No E su, che famo tardi Ma no, ma Ma io so pure vestito male Non te preoccupa Te l'ho portato io il vestito nuovo Oh, tu pensi proprio a tutto Pure ammazzami Ma io so pure l'ho portato io il vestito nuovo